Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги бу аҕам саастаахтар күннэрин декадатын чэрчитинэн ыалдьыттыы кэллибит. Татьяна Дмитриевна, Иван Васильевич Терешкиннарга биһиги нэһилиэкпит эмиэ биир саамай активнай позициялаах ыалыгар. Онон Татьяна Дмитриевтан ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги хас биирдии ыал да буоллун, ыал ийэтэ да буоллун, түбүктээх үлэттэн сынньанан диэбит курдук ордорон, бириэмэ ордорон маннык сөбүлүүр дьарыктаах буолаллар дии. Ону эһиги хаамай биирдии сөбүлээн дьарыктанар дьарыккытын туһунан биһиэхэ кэпсиэххит дуо? Үтүө күнүнэн! Биһиги оттон мин бу сааһыран иһэммин, атын уопсайынан наар иискэ охтубутум. Уруккаттан наар иискэ оҕолору кытта дьарыктаан оҕолору үөрэтэн, хайаан. Онтон дьэ Бу билигин сааһыран бараммын бу былыргы урукку маллары, иһиттэри-хомуостары, таҥаһы-сабы коллекциялыыбын. Ол дьоммут иҥин бэйэбит эдэр эрдэҕинэ эҥин туттубут туохтарбыт бааллар. Холобура бу эбэм аҕам ийэтин кэргэн тахсыбыт сундууга турар бу аллара. Бу буоллаҕына аҕам 5 саастааҕар эбэтэ эбэм Оҥотторбут бу дьааһыгы иһигэр үлэһит буоллаҕына иһигэр аһан уктаһыт диэ, үрдүгэр аһыаҕа диэн. Оннук ол коллекциялар уонна эһэм бэйэтэ ыал буолан оҥостубут сундуугун тутта сылдьабын, кладовкабар турар. Уонна эһэм 59 сыллаах эмиэ барыбытыгар 59 сылтан саҕалаан барыбытыгар ыал буоллубут даҕаны сиэннэргэ биирдии сундуугу оҥорбута. Онтуларбыт эмиэ бары барыбытыгар баар. Бу дьоммуттан хаалбыт буола бу былыргы хобордоох турар. Бу мин ааһа мин олох хара өйдүөхпүттэн быһыйдьар хобордоох. Сайын аайы, кыһын аайы били оһоххо туттуллар буолан дьэ төһөлөөх кэбээйи хоботун ыһаарылаабыппын биллигэ. Сайын уһукту постоянно остуолга турааччы балык. Бу тутар туоҕа иннэ бу бу дьэ ол балыгы эргиппит Тимирбит уоттаахыбыт. Бу буоллаҕына биһи ыал буолан бараммыт били уһаайбалар күрэхтэһиилэрэ буола сылдьыбыта. Где-то 99 тоҕуһун быһыылаахха. Онно нэһилиэкпитигэр кыайаммыт бу стиральная машина биэрбиттэрэ. Ол саҕана дипписиит Ол саҕана дипписиит. Аны биһи Кэбээйи түгэҕэр олордох. Онтон улуус киэнигэр эмиэ иккис буолбуппутугар маннааҕар арыый үрдүк маннык туох фондатын биэрбиттэрэ. Холодильник фондатын ону куоракка оҕолорбутугар сылдьыбыта онтон кэнники алдьанан быраҕыллыбыт быһыылаах. Онон кырдьык урут фонда диэн баар этэ. Урут фонда диэн баар этэ. Уонна буолан урукку ньирай аһыыр иһитэ ити тураллар итиннэ элбэх иһит элбэх. Ол маама биһикки туохтуур этибит ол улахан тэллэгэр турар дии. Итинэн били кырса түүтүн тараан ыт түүтүн тараан бараммыт саба оҥорор этибит. Онтуобун ити кэриэскэнэн илдьэ сылдьабын. Манна эмиэ былыргы иһиттэр ба уруккаттан туттуллубут иһит уонна биири көрдөрүөм этэ. Бу бу ийэм ийэлээх аҕам ыал буолбуттарыгар 48 сыллаахха комсомольскай сыбаайба оҥорбуттара тутуспут оскуолаларын диэти үлэҕэ киирбитигэр. Ол онно бу алта манныгы биэрбиттэр үһү. Онтон бу биир хаала сылдьар. Наһаа үчүгэй дии бу. Оһуора гинэ олох. Оһуора гинэ. Олох Лобачыйбыт эҥин олох барбат. Былыргы олох туох качество да Качество. Бу буоллаҕына бэйэм ыал буолан мааҕы 14 сыллаахха кэнники оҕурсутта. Обеденнай сервис ылбытым онтуом турар. Алта персоннаах бу иһитэ элбэх. Кастрюлялаах. Бу буоллаҕына чайнай сервис. Сервис дии. Ааһа эмиэ уруккулар бу советское время советское время бу эмиэ бу барыта иһиттэр ааһа. Бу иһиттэрбитигэр сайын аһыыбыт. Сайын бу бу быйыл бу ретро шашлычная диэммит былырыыҥҥыттан оҥоро сатаан бараммыт дьэ бу быйыл арый тупсардыбыт, кэҥэттибит. Уонна тоҕо сеткалар Урукку. Ити биирэ буолла бэйэм ол эдэр сылдьаммын баайым, оҕолору үөрэтэ сылдьаммын баайым сетка итинник. Уонна маамалаахпыт ыал буолан баран атыыласпыт раскладушка остуоллара билигин да туттулла сылдьар. Маамалаахпар турар. Уонна 85 сыллаахха Иван Васильевич эмиэ диэбит оҥорбутун кэннэ 85 сыл күһүнүгэр, э сайыныгар 84 сыл күһүнүгэр туох оҥорбута буфет. Ол онтуота эмиэ ол маамалаах дьиэлэригэр. Хотя Иван Васильевич эмиэ уһанар. Оо, дьэ, Иван Васильевич наар кэнники бу маннык анарзах толорон бастакы УАЗикпытын бөхтөн эмиэ ыламмыт оҥостубуппут. Таҥан дьэ. Таҥан оҥорбута. Онтон билигин иккиспитин ти оҥостоммут бу 13 сылтан сүүрдэ сылдьабыт. Уонна ол прицептары, арааһынай тележкалары оҥорор, картошка олордор аппараат, хостуур туох бииккэ курдук атырдьах курдук тимиринэн оһох ити баанньык оһоҕо ити тугунан мас арыынан техника арыы туттуллубут арыытынан оттуллар оһоҕу кыыспыт аахха оҥорон иккини оҥорон биэрбитэ, быйыл эмиэ оҥордо, урук эмиэ оҥорбута. Дьоҥҥо иһин эмиэ оҥорон биэрэр. Дьоннорго эҥин тележка эҥин оҥорон биэрбиппит, атыылаабыппыт оттон түспүттэригэр. Онон ол мин наар үксүн уруккаттан даҕаны оҕуруот, үүнээйи, мас олордуутунан олус сөбүлээн дьарыктанабын. Хаама сөбүлээн оттон олордор сибэккилээххин дуу? Ото бу урук сүүрбэттэн тахханы Кэбээйигэ олоруммун дьиэм да улахан этэ. 22 араас туохтаах суорт сибэккилэрдээх этим. Онтон манна кэлэрбэр бүтүннүү оскуолаҕа уонна үлэлээбит тэрилтэлэр дьоҕус кыһатыгар хаалларбытым. Онтон манна кэлэн бараммын ото ити фиалкаларынан уонна сайыҥҥы сибэккилэри араастаан олордобун. Биир сыл, биир-икки сыл биир наар постоянно атыны эмиэ олордобун. Онтон уже үһүс сылбыттан уже уларытабын. Уларытабын дии. Надоел буола хаалла. Сайын оттон тэлгэһэн иһэр эмиэ сибэкки бөҕөтө олордоҕун дии. Олордоҕун. Урук теплицалаайын этим. Оны теплица осена мин эрдэ сиэччибин. Манна кэлэн бараммын арый хойутуур буолтум. Дьэ уҥа сен уоһэттитигэр аҕаһыгар син сиэччибин ол да был. Ата кэлэйгэ олороммун башы төрдүс бэһис бэс ыйын төрдүс бэһис чыһылатыгар сиир Сиир этим дии. Оҕорсум үчүгэйдик үүнээччи уруккаттан. Оту маһы эмиэ олордоҕун. От маһы олордобун. Маһы барытын олордобун. Оттон мастарбар бу аҕыйах сыллаах урук Кэбээйигэ олороммун эмиэ рябина эҥин туох эҥин олордор этим, олордо сылдьыбытым. Ой, ити маһым аатын, палаам аатын умнан истибит. Онтон быйыл рябиналары манна быйыл былырыын аҕалбытым, былырыын күһүн. Онтуларын быйыл бары бэһиэн тылыннылар. Уонна ити акацияны бэйэм сиэмэтиттэн тылыннараммын үүннэрбитим ыраатта, уонча сыл буолла. Биирэ ити хаста да көһөн кыайан үүммэккэ турар, биирэ ити үчүгэйдик үүнэ турар. Акация наһаа хаппырыыс мас дии. Уох, акация олох хаппырыһа суох, наоборот. Рябина хаппырыс, потому что рябина буоллаҕына хойуу иһиргэ үүнэр. Мас ойуур быыһыгар иҥин. Ол иһин буолан сырдык сиргэ, киэҥ сиргэ таҕыстаҕына бытаарар. Наоборот. Уонна мин этиэм этитинэн туһанаммын холобура мас олордооччулар икки-үс сыл саас хайаан даҕаны маска уу кутуллуохтаах. Саҥа көһөн кэлбит. Кини баҕаран бэйэтэ тахсыбыт сирэ буолбатах. Ол иһин булана саҥа көһөрөн аҕалбыт маска хайаан да 2-3 сыл сайыны быһа уу кутуохтааххын уонна аллараа өттүн, аллараа өттүгэр үүнэр маһын, отун бүтүннүү хомуйан иһиэхтээх. Үргээн биһиэхтээххин. Оччоҕуна кини силис тардарыгар ол уутун бэйэтэ иһэр. Оттон от үүнэр буолла даҕаны ол үүт ото былдьаан ылар, киниэхэ уу инчэҕэй сиик биэрбэт, ол иһин буолан силиһэ кыайан тахсыбат. Онон итини учуоттаан олордуохтарын наада. Сити сүбэни абаны өйдөөн биһин. Моонньоҕонноохпун, тойдоохпун, хаптаҕастаахпын, малиналаахпын, син Элбэх араас маһы үүннэрэр. Уонна өссө бу сүр тугунан дьарыгырар эбиккин да? Бу аппликация, бу олоскутуоктары туохтуубун, дьарыгырабын уонна уруккаттан оҕо эрдэхпиттэн бу шапканнан дьарыгырабын. Онон ол быыстапкаҕа баар итиэҕим. Көрүөхтэрин сөп. Маамам да киэннэрэ бааллар, бэйэм да киэннэрэ бааллар. Кыыһым начальнай кылааска сылдьан подарок оҥорон биэрбит эмиэ баар. Ону кытта билигин дьэ ити урукку 40 сыллардааҕы кытта тимэхтэр бааллар. Уонна ити урукку советскай бириэмэтинээҕи матырыйааллар кыраһыннарын мунньаммын эмиэ то коллекция курдук мунньабын оннуктардаах. Коллекциям элбэх дьиҥинэн. Ону кытары били оҕолорум оскуолаҕа сылдьан бэйэлэрэ наар оҥорон подарок тутар этим. Бэйэлэргэ бэйэлэрэ оҥороллор этэ, бэйэлэрэ хосторун аанын сабынан олорон эрэн Мама, мама, папа киирээйэҕит диэн буолар, онон бэйэлэр оннук оҥороллор этэ. Онтуларын мунньа сылдьабын. Уонна били тэтэрээттэрэ, диплом, ээ, дневниктэрэ, уруһуйдара, оҥоһуктара бааллар. Бааллар. Ону билигин сиэннэр көрөллөр. Көрөн интэриэһиргээн Интэриэһиргииллэр. Үчүгэйдик уруһуйдууллар эбит, тэһэхтииллэр уонна. Уу, наар 5-4 сана үөрэммиттэр дии диэн буолар. Так, уонна бу декада, бу аҕам саастаахтар декадаларынан эһиги бу бэйэҕит үөрэннээхтэргитигэр баҕа санааҕыт? Бу кырдьаҕастар аҕам саастаах дьону сылга биирдэ 10 хонукка ахтан санаан аһараллар. Дьиҥэр сылга хаста да буолуон сөп этэ даҕаны. Тоҕо эрэ биирдэрэ саныыллар. Туох диэн этиэхпиний, туох бэйэбит саастыылаахпытыгар, саастыылаахтарбытыгар, үөлээннээхтэрбитигэр, сааһырбыт дьоҥҥо доруобуйаны баҕарабын, этэҥҥэ сылдьыҥ. Күн сирэ баҕалаах, онон барыгытыгар үчүгэй доруобуйаны баҕарабын. Дьэ, бүгүҥҥү бу биэриигэ биһи биэриибитигэр кыттыбыккытыгар махтал. Эһиэхэ эмиэ махтал.